Oqalliffik aallartippoq. Naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisunngorniarlutik isumaqatigiissutaanni utoqqalinersiaqarnerup allannguiffiunissaanik isumaqatigiissuteqaramik taannalu eqquutsillugulusoq utoqqalinersiaqartarneq allanngortinneqalerpoq. Oqaatigisariaqarporli allatigut atukkat allanngortinneqarnissaannik eqqarsaatit aamma paasisaqarfigiumaarpagut. Soorlu aallakaatitaq aallartilivinnerani oqaatigineqartoq utoqqalinersiaqarneq pillugu inatsisissaq ippassaani Inatsisartuni aappassaaneerneqarpoq. Aqagulu pingajussaaneerneqassaaq, tassa taanna aalajangiiffigineqartussanngorpoq atuutilernissaanut. Malugineqassaarlu allannguutaasinnaasut ataatsimiititaliami, tassa eqqartuisoqaqqissanngilaq aqagu pingajussaaneerneqassammat. Oqalliffimmi utoqqalinersiaqarnermi suut allannguutaassanersut paasissaqarfigissavarsi. Allanillumi aamma utoqqarnut tunngasinnaasut tikissavagut. Pulaartikka tassaapput Isuaniit Mimi Karlsen, Inuit Ataqatigiit, Ilse Lia Olsen, Utoqqaat Kattuffiata siulittaasuat. Aamma naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, Jessit marluk, siullermik Jess Svane, Siumumiit Anton Frederiksen, Partii Naleraq, taavalu Jess G. Berthelsen, SIK-minngaanniit. Aamma oqaatigissavara tusagassiortunngorniarluni ilinniartarput aaqqissueqatigigakku Andrea Christensen. Aa, imaluunniit Christiansen. Aappi. Taanna aamma allanik suliaqarami. Immaqa aallaqqaasiutigalugu nassuialaartuugutsigu tusaanngitsoorsimasunut, naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, maannakkut inatsisinngortussaq sumik imaqarpa? Tassa una siusinnerusumut allannguutit annertuut ilagivaat, tunngaviusumik pensioni imaappoq. Taavalu tapiutaasumik pensioneqalernissaq. Tunngaviusumik pensioni aapparissa isertitaa apeqqutaatinnagu, taanna taamatut peqalersinnaaneq. Taava isertitat apeqqutaatillugit tapeq aamma taanna annertusuleriga. Tassa imaappoq tunngaviusumik pensioni kikkunnut tamanut ukiumut 58.000. Taava isertitat apeqqutaatillugit tapeq 72.000 kisermaanut taavalu tapit 40.000 aappariinnut immikkut tamarmik. Taamatut aaqqissuussinerup tunngaviusumik taakkua annerpaaffigivaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma angerlarsimaffimmi ikiortit, innarluuteqarneq imaluunniit paaseqarneq, pisariaqartit aallaavigalugu ikiorsiissuteqarnissaq. Taakkua aamma ilaapput uani allannguutissani nutarterinermi. Aamma. Taavalu aamma utoqqalinersiuteqartoq, soorlu ilaqutariit iluanni aapparisallu isertitaat 200.000 ataallugit naleqarpata taava kisermaatut isigineqartussaavoq, imaappoq ukua tapiusut aamma pineqarsinnaassapput. Tassani qanoq taamaalilluni allannguutit arlaqarput. Aamma ukua kisitsisit soorunami imatut takorloorpagut ukiup ingerlanerani allanngoriartorsinnaassapput apeqqutaatilluni soorunami inuiaqatigiit aningaasatigut inissisimanera qanoq innersoq. Kisianni una isumaqarpunga tunngaviusumik pensioni kikkunnut tamanut tapeqartitsineq aamma taanna ukiorpassuarni attassinnaassavarput kisitsisai nikerartissinnaassagatsigu tassani inuiaqatigiit aningaasatigut inissisimanera aamma apeqqutaatillugu. Soorlu aamma allassimasut ilagigaat ataatsimik ukiumut ataasiarluni nalilersorneqartassasoq tamanna. Taamaappoq ilaa? Naamik, tassami soorunami atugarisat allanngoraangata tamakkua nalilersorneqartassapput. Kisianni ukua utoqqalinersiuteqaleraanni. Taava una aamma allannguutit soorunami aamma ukiut nikittussaanerit aamma taanna aamma ilaavoq tassa 17-imi ukiut 66-inut qaffassapput, 21-mi 67-inut. Taava taassuma iluani timimut tarnimullu sakkortuumik sulisimagaanni ukiut 35-ni, taava 2025 tungaanut 65-inik ukioqarluni, taavalu, nej, 21 tungaanut 65-inik ukioqarluni, 25 tungaanut 66-inik ukioqarluni. Taakkua ima nikeriarnermi illersugaassapput taamatut. Tassa una siornatigut ippigineqartupilussuusartut utoqqarnit aapparisa sulisimatillugu tunngaviusunut utoqqalinersianut pissarsisinnaanngillat, taanna piivinneqassooq. Tassa uuma allannguutit annertuut ilagivaa aapparisa isertitaa apeqqutaatinnagu nammineq isertitaa apeqqutaalluni tunngaviusunut pensionimik pisinnaatitaaffeqalernissaq. Oqaaseqartissagussi una sammeqqilaariarlugu tassa iluarsartuusseqqinnissamut ataatsimiititaliarsuaq 2011-imi sulisinneqartup allannguinissaq assigiinngitsut utoqqalinersiat ilanngullugit aamma allannguinissamik siunertaqaraluarput, soorlu inuiaqatigiinni atukkagut allat allanngornera ilutigalugu ilusilersorneqassasoq. Kisiannili taanna utoqqalinersianut tunngasoq kisiat maannakkut allannguuteqartussanngorpoq. Allammi qanoq isumaqarpit, Martha, allat allanngortussat iluaqutaasinnaagalugu utoqqarnut pinngitsoorallarput? Taanna kingusinnerusukkut ingerlanneqassagami? Tassa ineqarnermut tapit taakkua tamakkiisumik isumaginninnerup tungaanut aamma allanngortiterinissatsinnut misissuivataaqqinnermi allanngortinneqartussaassapput. Tassa una Tassani soorlu pisortanit ikiorsiisarneq, taassumalu iluani akiitsut suleqqinnissamut soorlu tamakkua isumaqarpunga tamakkua aamma immikkut annertuumik sammillugit ingerlattussaasariaqarigut uani siunertaralugu una siunertarineqartoq imminut akilersinnaasariaqarpoq sulinissaq. Taamaattumik taanna kajumissaatigalugu ingerlaqqissagut uanga isumaqarpunga pisortanit ikiorsiissutit ataatsimoorlugit tapiissutit assigiinngitsut aallaavigalugit aaqqissuisariaqartugut. Aap, oqaaseqarfigitilaarusuppaqa, siullermik utoqqaat kattuffianninngaanniit Ilse Lea maannakkut inatsisinngortinneqalersoq, ilissi utoqqaat kattuffianniit qanoq isumaqarfigivisiummita? Siullermik nuannaarutigivarput kattuffimminngaanniit ukiorpassuarni taakku utoqqalinersiassat eqqartorneqartuartut. Maannakkut piviusunngortinneqarlutik ippassaani akuersissutigineqarnerat. Taanna tamatta nuannaarutigivarput soorunami. Kisianni soorunami pinngitsoorata aamma uani inatsisini malittarisassani allassimasut pigilertariaqarpagut, taakkuuppullu uagutsinnut pingaaruteqartorujussuit kattuffimminngaanniit avammut ilaasortatsinnut immikkoortortatsinnut paasititsiniutigalugit nassiunnissaat. Taakkuuppullu oqallisigineqassasut namminneq lokaaleqarfimminni. Soorunami kattuffimminngaanniit taakkua piumasaqaatigivagut. Kisiannili tassa qujanartumik nuannaarutigivarput taanna taamatut erseqqarissumik kiisami, oqarpunga kiisami oqallisigineqarlunilu suliarineqarmat. Taanna ukiorpassuarni utaqqisimavarput. Makkumi atukkat allat soorlu ini akisuallaarneqarneqarsinnaapput, nioqqutissat akisuallaarput, inuuniarneq sakkortoqaaq. Tamakkumi allat tamakkununnga tunngasut qanoq isummerfigerusussinnaavisigit? Aamma oqallisigissavaat sinerissami? Suu, soorunami ila sinerissami imaanngitsoq kattuffik kisimi oqalliseqassasoq. Kisianni sinerissaminngaanniit piumasarisarpagut ilaasortagut immikkoortortagut suna siunnersuuteqarniaruni uagutsinnut nassiutissagaat, taakkulu nassiunneqartut naalakkersuisoqarfinnut partiinullu nassiuttarpagut. Taannalu atorparput maannakkut. Taamaattumik kisianni una oqaatigilaassavara aamma uani assortuussutiginikuusarput. Taavalu maannakkut akuersissummut ilaasoq. 65-inik ukioqarneq ila. Taanna ataannarnissaa 18-ip tungaanut siunnersuutiginikuugaluarparput. Kisiannili soorunami amerlanerussuteqartut akuersimmata aamma taanna naammagalugu atussavarput. Kisianni soorunami 17-iminngaanniit taanna atulertussaavoq Aatsaat ila. Aatsaat. Aatsaat. Suu. Tassami immaqa aamma. Kisianni makkua soorlu neqit ila taavalu pisiassat akisoqaat. Soorunami illoqarfissuarmiunit ajunngitsumik tilbudinik pisarput. Kisiannili nunaqarfimmiut. Avannarpasinnerusut kiisalu Kujataani aamma nunaqarfimmiut illoqarfimmiullu. Tamakkuupput annertunerpaarpaamik eqqugaasartut. Nioqqutissat akisunerit peqqutigalugit. Kisiannili aana nuannarutigisarput aamma. Siunnersuutigineqarsimagaluartoq uuliamik qaffaanissaq, nerisassanilu qaffaanissaq, taanna aamma unitsinnikuuvoq. Ila taamaalillunilu ukioq manna qaffaasoqannginnissaa uagutsinnut assorsuaq nuannerpoq. Aap, tassa tamakkua oqallisigilaassavagut. Partiit pilersinnagit Jessi aperilaarusuppakkit malunniuteqassava sulisartut utoqqalinerannut maannakkut inatsisissaq nutaaq? Siullermik tassani siunnersuummi erserpoq maannakkut utoqqalinersiaqartut assersuutigalugu kisimiittut. Taakkua nikisinneqassanngilaq, tassa allannguuteqassanngilaq tassani aamma mianerineqartariaqartut ilagaat ilaatigut siunnersuummik oqariartuutigineqarmat soorlu assersuutigalugu kisimiittut ilaasa pisartagaat immaqa milliallalaarsinnaasut. Ikittunnguit taannalu isumaqarpunga aamma eqqumaffigineqartariaqartoq. Taavalu aamma pingajuattut eqqumaffigineqartariaqartoq tassaavoq boligsikringimut tapit, tassunga tunnganeruvoq soorlu massakkut aappaasut qujanartumik tassa ilaasortat tarpassuatta naalliutigisarsimagaat soorlu assersuutigalugu ukiorpassuit sulereerlutik. 65-iliillutik pensionerunik. Taava aapparminut qinuliortariaqartarnertik. Aap. Ilaasa allaat 300 taamaallaat qaammammut pissarsiarisarlugu aapparmik sulinera peqqutigalugu. Taamaattumik qinuliortunngortinneqartarnerat aammalu inuup ukiorpassuit sulisartut sulisimasup taamatut inissinneqartarnera assorujussuaq ilaasortatsinnut ataasiakkaanut sakkortusimavoq. Imminullu aamma tatigineranut assorsuaq apparsaataasarsimalluni. Taamaattumik maannakkut aaqqiilerneq SIK-minngaanniit iluarisimaarparput. Naak soorunami aningaasanik amerlanerusunik peqaraluarutta, soorlu ukua kisimiittut eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik aaqqivigineqarnissaat pitsaasuussagaluartoq. Aamma soraarnerussiarnissamut aningaasaateqarfimmik pisartagaluni taanna pinngitsoorani sunniuttussaavoq. Taannalu aamma qangali kissaatigisimavarput assersuutigalugu maannakkut ukiuni amerlasuuni katersisimasut attorneqartussanngortussaagaluaramik inatsit allanngortinneqanngikkaluarpat. Aap. Taamaattumik massakkut allanngortinneqarneranni qujanartumik sisamut katersisimasut ukiorpassuarni attorneqartussaanngillat, taannalu soorunami pitsaasuuvoq uagutsinnut ajorsimassagaluaqigami aningaasanik katerseriarlutik utoqqalinissaminut taava illuatungaatigut aamma ilanngartuiffigineqalerlutik. Taannalu qujanartumik maannakkut inatsimmi siunnersuutigineqartumik pinngitsoortinneqassaaq. Taamaattumik ataatsimut isigalugu isumaqarpunga pitsaasuusoq naak aamma periarfissaqarsimasariaqaraluartoq kinguartitsisut soorlu 67-inik ukioqarlutik qaangerlugit sulerusuttut. Soorlu Danmarkimisut qaavatigut aamma procentimik tunineqartarput, tassami aningaasanik amerlanerusunik nakkaatissimagamik. Taakkua periarfissat neriuppunga aamma kingusinnerusukkut nunatta karsiata aningaasaqarnera ilorraap tungaanut aallariarpat aamma kingusinnerusukkut tamakkua inissaqartinneqalerumaartut. Ataatsimut isigalugu taamatut massakkut allannguilernermi SIK-minngaanniit uagut ilaasortagut soraarninngortartut eqqarsaatigalugit iluarisimaarparput. Tassa tamanna katersisarneq tikilaarumaarparput sivikitsukullammik, kisianni partiit oqaaseqartilaarusuppakka, Jessi, tassa malunnarpoq utoqqaat maleruaqqusatigut utoqqaat pissarititaat tunngaviusumik allanngortinneqartussanngortut, kisianni aningaasartaa soorlu amerlavallaanngitsut qaammammut pisartagassaat. Qanoq ilissi tunngavilersuuteqarpisi inatsimmi uunga? Una apeqqutit nalugara sumik tunngaveqarnersoq qaammammut pisartagassaat, ila amerlavallaassanngitsut kisianni kisitsiserparujussuit uani aamma eqqartorpagut aamma utoqqalinersiaqalernermi ukiut angugaanni inatsit qiviaraanni tassani teknikkikkut aaqqitat immikkoortut qulaaluaapput. Uagullu tunngaviunerpaamik siumut tungaaninngaanniit aajuna maluginiarlugu uunga siunnersuummik tamakkiisumik tapersiinitta tassaavoq oqaasertamininngua siulleq utoqqalinersiaqarnerup ukiui angugaanni tassa utoqqalinersiaqalissaaq. Kisianni soorlu Jess G. Berthelsen SIK-p siulittaasuata oqaatigigaa aapparisamut pitut tungaanut ima annertutigisimavoq siu sinnerusukkut ilaatigut qaammammut aappaasi 300 kroninnguaq pisarlugu. Uffalu inatsimmi allaqqasoqartoq. Utoqqalinersiaqalernerup ukiui ukuusut angugaanni tassa piginnaatitaaffigilerlugu. Tassa taanna pingaarnerpaamik aallaavigisimavarput uagut tamakkiisumik tapersiinitsinni una iluitsukaanngorlugu utoqqalinersiaqarnermut ala aaqqissuusseqqinneq eqqarsaatigalugu tassa qaffattussanngorpoq aamma uagut isumaqarpugut Siumuminngaanniit taamaalilluta utoqqaat aamma inuiaqatigiinni kivitseqataasutut misigisimallutik, kivitseqataasimasutullu misigisimallutik, ila inoqataasimanera tassuuna aamma iluaqusertussanngortinneqarnera uagut takusinnaagatsigu taamatut aamma aalajangerpugut. Tassa uagut naatsorsuinerput malillugu takusinnaasarpullu malillugu kisimiittoq utoqqalinersiaasut pissarsiaat ullumikkut allanngussanngillat, kisianni aappalik 500.000-illu akornanni qaffaateqartussaasussatut naatsorsorparput. Mimi, ilissimi qanoq Inuit Ataqatigiinni isumaqarpisi una inatsisinngortussaq pillugu? Tassa siullermik oqaatigissavara aaqqissuusseqqinneq, ila una utoqqalinersiaanut aaqqissuusseqqinnermi taanna taaneqarmat. Aaqqissuusseqqinnermi Inuit Ataqatigiit isumaat ersarilluinnaqqissaarpoq. Aaqqissuusseqqinneq imaattussaavoq inuiaqatigiinni sapinngisamik amerlanerpaat pitsaanerusumik atugaqartikkumallugu aaqqissuusseqqinneq. Uanilu aallaavigineqarpoq tassa utoqqaat siulliullugit aaqqissuusseqqinnermi taakku aallaavigineqarlugit. Inuit Ataqatigiinni pingaartorujussuuvoq akileraartarnikkut aaqqissuineq, ila inuit amerlanerusut peqataatillugit akiliisillugit utoqqaat kisiisa akiliisinnagit aaqqissuusseqqinneq. Kisianni una tikissagukku tassa, una tikissagukku pingaartorujussuuvoq oqaatigissallugu tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit aaqqissuusseqqinneq tamakkiisoq tikikkujussimagaluaratsigu. Soorlu uani oqaatigineqartut ila siusippallaartumik, ilai 65-iliigunik imaluunniit 66-iliigunik utoqqalinersiaaqqalissapput. Isumaqarpugullu pingaaruteqartorujussuusoq inuiaqatigiinni siusissumi tamanna oqaatigissallugu. Uani piffissaqarsimavugut ukioq ataaseq. Ila utoqqalinissamut piffissaq ima piareersarneqartarpoq utoqqalinersiuteqalernissaq. Piffissaq atorneqartarpoq pigisani immaqa aaqqissuinermut tuniniaasariaqarnissamut imaluunniit pigisanik millisaanermut. Tamakkulu piffissaqarfigineqartariaqarput. Tassa tamakkua aaqqissuusseqqinnermi pingaaruteqartorujussuit. Aaqqissuusseqqinnermi aamma pingaartorujussuuvoq pitsanngoriaatitsissagutta aamma tamanut pitsanngoriaatitsinissaq. Uanilu taaneqartut tassa utoqqaat kisimiittut. Aamma takorluussavarput arlalippassuit ila kisimiillutik inuussutissarsiuteqarsimapput, taamaalillutillu aamma killilimmik aningaasanik sipaarsinnaallutik. Tassalu taakku pitsanngoriaateqanngitsut. Taamaammat aaqqissuussinermi tamakkiisuunngillat pitsanngoriaatsit, taamaammallu taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerisinnaanngilarput. Sivisunerulaartoq atorlugu suliaasimasussaagaluarpoq. Tassami sunaluunniit aaqqissuusseqqinneq piffissaq sivisuneq atorlugu suliarisariaqarpoq, unalu pingaarnerpaarpaavoq aaqqissuusseqqinniaraanni innuttaasut peqataatinneqarnissaat. Uani taanna pisimanngilaq, utoqqaat kattuffiat aatsaat piffissami kingullermi aatsaat oqaloqatigiinnermi ilanngunneqarput, ila tamakkuupput assigiinngitsut peqataatinneqartariaqartut. Ukulu pineqartut tassa aappaagunnguaq ila 66-imut aatsaat qaffattussat. Taakkua aamma piffissaqartariaqarput, ila qaqugu suliunnaarnissartik aamma qanorlu atsigisumik aningaasaateqarnissartik taanna piffissaqarfigisinnaajumallugu. Tassa kommunit kattuffiillu qaammat ataasiinnaq aamma tusarniarneqarsimapput. Ane Tue, ilissimi maannakkut allannguinissamut partiissinni qanoq oqariartuuteqarpisi? Tunngaviatigut utoqqarnut pitsanngoriaatissat taakkua isumaqatigivagut. Tassa Kisianni illuatungaatigut oqaatigisariaqarparput siunnersuummi uani aamma utoqqaat eqqorneqartussat, nassuiaatit ilaanni allaqqavoq 2013-imi naatsorsuuttut naapertorlugit utoqqaat 83-it ajorseriarnermik kinguneqartussaapput taakkununnga. Taamaattumik tamakkua tamaasa ataatsimut eqqarsaatigalugit minnerunngitsumillu aamma utoqqarnik peqataatitsineq, soorlu ataatsimiititaliap isumaliutissiissutiminik oqaatigivaa utoqqaanik paata oqaatigisimagaa utoqqaat avannaamiut aammalu tunumiut tamakkiisumik peqataatinneqanngitsut. Tassunga tunngatillugu oqartariaqarpugut pingaartumik ukiukkut issileruttornerata, kaperlaleruttornerata nalaani utoqqarnut atugassarittaasut aamma taavaniittut tamaasa qulaarlugit eqqartorneqartariaqarput, taakkununnga qanoq sunniuteqassappat tamakku assigiinngitsut aamma qanoq ilillugit pitsaanerpaamik kiffartuussineq tassani anguneqarsinnaava. Kiisalu 65-inik ukioqalertarnermut tunngatillugu uagut akerliunitsinni pissutaavoq utoqqaat taanna isumaqarpunga kiffaanngissuseqarlutik nammineq aalajangersinnaanera inatsisikkut ikkunneqartariaqartoq, imaanngitsoq kommunalbestyrelsimut qinnutigeqqaarlugu aatsaat soraarnerussutisiaqarnissaq anguneqarsinnaasariaqartoq. Tamanna allaffissornikkut piffissaajaataavoq eqaannerusumik sulisitsisut utoqqaallu akornanni isumaqatigiissutigisinnaasariaqarpaat utoqqaq qanoq sivisutigisumik suliumaguni, tassa pisinnaasor suli killeqanngitsumik qummut sulisinnaanera taanna ataqqeqaarput, soorlu ippassaaniinnannguaq aamma fjernsynikkut aallakaatinneqartumik takugipput utoqqaq 76-inik ukiulik. Aap. Suli sulinermi nuannarisalik ingerlatsisoq. Tamakku tapersersortariaqarput inatsisitigut kipparissumut pituttorlugit inissitsiternagit. Taamaalilluni isumaqarpunga kiffaanngissuseqarnerusumik inuiaqatigiinni ingerlatsinermi aamma aningaasarsiornerup qaffatsinneqarsinnaanera anguneqarsinnaasoq. Taamaattumik eqqarsaatissat assigiinngitsut uggornaqaaq pingajussaaneerneqarnissaannut ataatsimiititaliamut utertinneqanngimmat. Tassani aamma aappassaanneerinermi partiit tamarmik oqaaseqaataa aamma ilanngullutik eqqartorneqaqqissinnaasariaqartut isumaqaratta. Minnerunngitsumik utoqqaat suli annerusumik peqataatinneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Aap, qujanaq. Tassa Martha, una 67-inik ukioqarnermut tunngasoq, soorlu Demokraatit siunnersuutigaat 70-inik allaat ukioqalerneq 2030 70-inik ukioqaleruma. Sulisariaqartunga utoqqalinersiaq. Soorlu tamakkua, taakkua nalilersoqqittariaqanngillat piffissap ingerlanerani qanoq ukioqassuseq. Uani oqaatigilaassavarput avannaamioqatigiit 67-inik killeqarpoq. Taavalu nunarsuat sinnerani naalagaaffippassuarni 67-inik ukiullit ukioqarneq killigititaavoq. Tassunga apeqqummi qanoq oqarusuppit? Taakku akitinnagu oqaatigerusuppara. Tassa novembarip 13-imi utoqqaat peqatigiiffii nunaqarfinninngaanniit, illoqarfinninngaanniit, tamaasa maani ataatsimeersuaqatigivagut utoqqaat kattuffia peqatigalugu. Tassani kissaateqartorpassuupput soorlu peqqinnissaq imaluunniit innarluuteqarnissaq peqqutigalugu ikiorsiisinnaannginneq saaffiginnikkaluarluni aaqqiivigineqaqquvoq. Taanna aaqqipparput. Aamma soorlu isarussanik pisariaqartitsigaanni ajornartarneq, ila soorlu immikkut inuttut pisariaqartitsigaanni taperneqarnissamut taanna annertoorujussuarmik apeqquserneqartarpoq, aaqqiivigineqaqqulluni. Massakkut aaqqippoq uani taperneqarsinnaanngorpoq aamma peqqinnissaq innarluutit peqqutigalugit pisariaqartitsigaanni. Taassumalu saniatigut aamma aningaasatigut imatut inissikkaanni taperneqartariaqarluni aamma inatsimmi ersarissarneqarpoq soorlu ukiuunerani aningaasartuutit orsussamut annertuallaarpata kommuni tassani inatsit naapertorlugu pisussaaffeqalerpoq aamma naliissallutik qinnuteqartoqarpoq imaattoqqullu. Taamaalillutik assigiinngitsutigut taamani kissaatigineqartut aamma uani inatsimmi aaqqiinerarput. Taavalu aamma una aatsaannguarlu eqqartugarput ila. Kikkunnut tamarmik aapparisa isertitaa apeqqutaatinnagu tigusaqarsinnaaneq. Taanna annertoorujussuarmik aamma initunikuuvoq. Taamaattumik peqataatitsinikuuvugut, soorlu qinersisoqarnera soorunami aamma ingerlatagut kinguartoornikuupput assigiinngitsutigut, kisianni taamaakkaluartoq pingaartissimavarput sapinngisamik sukkanerpaamik una atuutilernissaa iluaqutissaqarmat. Taava iluaqutissat ukua soorunami aningaasartuutinik aamma annertuumik naleqarput. Taava qanoq iliorlugit taakku piviusunngussappata matussusersinnaavagut. Okay, allatut ajornartumik piffissaq siusinerusoq aamma isigalugu, peqqinnissaqarfimmut aamma aningaasartuutigut qaffattorujussuusussaapput. Taamaattumik 2030 tungaanut eqqarsarluta aaqqiinissarput taanna siunertaralugu, utoqqalinersiaqarnermut killeritisat ukiut taakkua qaffattariaqartutut nalersimavugut. Soorunami akissaqartariaqaratta aamma pitsanngorsaatinik. Tassami. Taamaattumik karsiuteqartuuvugut imersuarnik ulikkaartunik soorunami allaassagaluarpoq, kisianni tassa tamakkua aamma apeqqutaatipput. Taava ukiut taamatut qaffannissaat 66-inut 67-inullu taakkua aatsaannguaq oqaatigivakka 17-imi 21-milu pissapput. Taava ukiut 35 sulerullusimagaanni 21-mi 25-mut killissallutik. Tassa taanna uagut aalajangiussimavarput, Demokraatit allanik isumaqarput, kisianni tassa. Tassami naalakkersuisooqatigiit. Naalakkersuisooqatigiit isumaqarpugut una inatsit 66 67 taanna aalajangiussimavarput. Taava 70 taakku uiguinnarneqarput. Tassa taamaappoq, ja. Ullami kommuni uparuarsimagaanni kattuffiillu ilaasa sulinerup nalaani utoqqalilinnginnermi katersuisussaatitaanermik akileraaruseriaaseq aqqutigalugu taanna sooruna inatsisimi ilaatinneqanngitsoq? Taanna aningaasaqarnermut naalakkersuisup aqutarivaa, akileraarutitigut tunngassuteqartut. Soorlumimi allassimassagaluartoq tunngaviusunik inatsisini periarfissaqartariaqartoq ila tamakkununnga. Nå. Immikkut taakkua inatsit, taakkua immikkoorput allamik akileraarnermut inatsiseqarnermut tunngassuteqarput. Uani isumaginninnermi inatsit imatut uagut aaqqipparput. Paasinarpoq. Ja. Yes. Tassani pinnguatsiarpat maannakkut ilaatigut periarfissaqannginnami utoqqalinersiat soorlu akiligassanut allanulluunniit ilanngaaffigineqarsinnaallutik. Kisianni maannakkut kommuniunngitsunut allanullu periarfissiisoqarpoq. Taamatut utoqqalinersiutinninngaanniit ilanngaassinnaaneq. Taannalu aamma uagut uparuarsimavarput. Kisianni inatsisaqarpoq allani, inatsisaqarpoq illersugaasuni, taakkununnga tunngatillugu. Taanna annertunerusumik pulaffigissanngilara. Unaana eqqaamavara ukiut 20-llit matuma siornatigut. Aamma kattuffimmi oqallisigalugu taamatut utoqqalinersiutinut tunngatillugu aappaasut ilaasortagut soraarninngortut qinuliortunngortinneqartarneri aaqqiivigineqartariaqarput, taamanilu eqqaamanerlunngikkukku taamatut aaqqiinissaq 66 67 millionit missaanni akeqartussaavoq. Maannakkut aaqqiiallanneq 66-inut 67-inut tunngatillugu soorunami SIK-mi siulersuisuunerit aperisimavakka. Taavaana taakkulu akuersisimapput unaana oqaatigineqartuarnera, innuttaasut peqataatinneqartariaqarput. Aap, soorunami uagut ilaasortagut sinnerlugit qinigaavugut siulersuisuunerni. Taamaattumik ilaasortagut tamaviisa sineriassuaq tamaat isumasioqqaarlugit aalajangertarniarutta siunnersuummut ataasiakkaanut tamanut. Taava aatsaat ukiut sisamat qaangiukkaangata immaqa siunnersuut akuerineqartassaaq qaqinneqarlunilu. Taamatullu aamma innuttaasut peqataatinnerit eqqarsaatigalugit siunnersuummut tamanut Inatsisartut angalisarniassappata. Taava aamma Inatsisartuni aningaasaliissutit aamma annertoorujussuarmik qaffattariaqassapput. Taakkulu aningaasat suminngaanniit aaneqassanersut aamma soorunami apeqquserneqartariaqarput. Taamaattumik partiit aamma periarfissaqarput soorunami ilaasortatik ataasiakkaat tamarmik aperissallugit, uunga qanoq isumaqarpisi, naluara partiit ataasiakkaat taamatut ilaasortatik tamaasa sinerissamittut apersorsimaneraat. Taamaattumik una maannakkut soorunami aamma kattuffik SIK kissaateqaraluarpoq, minnerunngitsumik taakkua kisimiittut eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik aaqqiivigineqassasut. Aammalu taakkua ilaa massakkut ajorseriaataasussat Antu taava 83-iunngikkunik 85 missaani taakkua eqqumaffigineqartariaqartut kiisami, kisianni kiisami nikeriartoqarpoq. Aap. Ukiorpassuit tassa taanna maluginiagassaq. Nikeriartoqarpoq maannakkut. Taava kingusinnerusukkut taakkua kissaatigut Aaqqivileqqusagut aaqqinneqarniarlik ukiut 20 utaqqisimavugut maannakkullu kiisami nikeriartoqarpoq isumaqarpungalu taanna pitsaasuusoq. Taava periarfissaqarpoq ukiuni tulliuttuni aaqqeriarnissamut. Aap, oqaaseqarnissassinnut periarfissaqaqqissuusi. Sinerissaminngaanniit tusagaqalaassagatta. Andrea, taanna tamassuminnga illit suliaqaravit saqqummiutilaarniakkit. Ja. Tassa sinerissami utoqqaat pingasut, kattuffik utoqqaat nipaannut ilaasortaasut, utoqqalinersiat nutaamik aaqqissuunneqarneranut tunngatillugu oqaloqateqarpunga. Siullermik Qasigiannguani Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasoq Inger Poulsen Rosbach tassunga tunngatillugu ima oqarpoq. Tassa aasaq manna taanna Utoqqaat Quputsormiut kattukkamik Attuminngaanniit Kullorsuaq tikillugu utoqqaat atugarisaat eqqartorpagut. Taanna 67-inut qaffaanissaq akerlerivaa tamarmik. 65-iniiginnartinneqarnissaa iluarinartinnerullugu. Aammalu 65-iliigaluarluni suli nukissaqaraanni taamani suliffimmi soorlu ullup affaaniluunniit tunineqarnissaq qanoq nuannertigissava. Uagut 63-imi ukioqalerluta utoqqalinersiutinik pulatitaagatta ilaa. Nukissalissuugaluarluta, allaat ukiut 50 angullugu sulisinnaagaluarluta, tassa killiffik taanna killiffiummat illigaannarpugut utoqqalinersiutinut. Taava aningaasat eqqarsaatigeriarutsigit, ukua utoqqalinersiutilik kisimiittoq ukiumut 200 kroner missaani utoqqalinersiat qaffalaassappat, taavalu aappaqarsimaguni utoqqalinersialimmik 500-miit 1000 kronimut qaffalaassallutik. Taakkua ilissinnut maannakkut utoqqarnut qanoq isumaqarpat? Isumaqarpugut taakkua kisermaanut, kisermaat imatorsuaq massakkutut atukkatik isumaqarpunga atuinnassagaat qaffaaneqaraluarpalluunniit. Soorlu uagut skattimut akiliisarpugut. 75-milu skattimut akiliineq atuutilermat. Qasigiannguani procenti annerpaarpaaq akilersorsimavarput. Aatsaat kommunikut sisamanngorlutik kattummata uani Qaasuitsup Kommunermioqatigut nalingilerpagut 44 procenterluta. Taamaattumik soorlu uagut kisermaat eqqarsaatigaluta. Uanga ukiumut 30.000 sinnerlugit skatteertarpunga massakkut. Qaammammut 2700 sinnilaarlugit utoqqalinersiutinninngaanniit skatteerutigisarpakka. 200 kronimik qaffakkaluarpat tamannguat skatteerutigissuara immaqa. Taavalu naak pissarsiffiginagu. Atugaarsaalersinnaanngilara taama aningaasanik nikitsigissutut tunniunneqassappat. Imaluunniit kisermaat tamaasa eqqarsaatigalugit uannuinnaanngitsoq. Uqununnga tassami aappariit nalunngilakka kisermaaninngaanniit siullermik utoqqalinersiutaat ikinnerulaartuaannarput. Massakkut taakku qaffanneqassappata ajorinngilakka. Aamma taanna una aappaatut ukiut ikinnerusut aappaa utoqqalinersiutinik ikaarpat. Aappaasup aningaasarsiaa apeqqutaatinnagit. Taanna utoqqalinersiuteqalertussaq, utoqqalinersisaleruna qanoq nuannertigissava. Uagut atorsimavagut ukiuminni ikigalluta aappariikkutta siullinngorluni utoqqalinersiutitaartoq. Aapparmi aningaasarsiaa piinnarlugit. Taamanikkut qaammammut 1400 kroner tunniunneqartarpoq. Taamaattumik massakkut taakku aaqqinneqassappata assorsuaq qujanarpoq taakkununnga. Maannakkummi aningaasartuutisi nukissiorfigineqarnermullu tunngasut erngup kiassarnerlu eqqarsaatigigaanni ineqarnerlu taakku akinikittussaanngillat. Ilissi qanoq taanna sunniuteqassasoraasiuk? Isumaqarpunga aamma taanna ajorseriaatinut ilaassasoq pinngitsoorani. Imanna qaffakkaluarpata imaluunniit taakkua nikisinngikkaluarpatigit. Inuuniarneq aaqqikkunnanngilaq. Kattuffiit, utoqqaat kattuffiat ataqqivarput taassuma imassaani tunioraajuarpugut. Aamma uagut ingerlateqqitagut taassuma ingerlateqqippai. Massakkut allakkajagut uagut tamaasa nassiuttarpagut utoqqarnut taavalu Inatsisartunut tunniullugit. Taamaattumik aamma una ajoraarput. Inatsisartut oqaatigisaat. Akiitsununngooq utoqqalinersiutillit, akiitsununngooq 30 procentimik Akileraalissuugut utoqqalinersiutitsinnik. Akiitsoqarsimagutta annertuumik tassa akilerassuagut utoqqalinersiutitsinnik, taanna aamma isumaqatiginngilarput. Aaqqissuussineq. Tassami nutartererusupput, soorunami ajunnginnami nutartererusupput. Kisianni eqqarsaatigilluagaanngitsuupput ilai. Ataatsimiinnissaq aallartimmat qanoq oqarpat utoqqalinersiutillit taakkartorneqalerput siullerpaarpaajutillugit. Qineqqusaarutaasarpugut pitsanngorsaatissanik, pitsanngorsaatit pissaqqaarpasi. Iserlutillu sulinnuteqanngillat. Inger Poulsen Rosbach tusarparput. Taava utoqqaat nipaat kujataamioqatigiinneersoq Nanortalimmi najugaqartoq Isak Petrusenip utoqqaat kujataamioqatigiit ataatsimiinnerminni isumartik ima oqaatigaa. Tassa aasaq kujataamioqatigiit naapisimaarnitsinni aamma eqqartornikuuarput ukiut qaffakkiartornissaa. Kisianni amerlanerpaat isumaqatiginnginnamikku tassa ukiut 65 sinnitikkallarneqarnissaat kissaatigineqarneravoq. Patsisigalugu immikkoortuni marlunut avinneqarsinnaammat utoqqaliartornerup ingerlaarnga. Tassa imaakkami assassarsuarlutik sulisut imaluunniit nukarsuarlutik sulisut. Assanik suliaqartunninngaanniit nukersornerisarami. Taamaalillutik utoqqaliarnerisarlutik ilaa. Tassa taamaakkami aamma taanna aalajangiissimagaallarparput ukiut qaffakkinnissaat kujataamioqatigiinni. Aamma una eqqaaneqarnikuugami maannakkut suliffissaaleqisut ima amerlatigipput. Aammali utoqqaat sulisut aamma ima amerlatigalutik. Isumaqarluni taanna aamma taanna isiginnaarneqartariaqartoq tassa. Ukiut 65 aalajangiisimanitsinni aamma taanna toqqumaviusut ilagivaat. Illit arlaanni takorluugaqarsinnaavit 67-inik ukiulik imaluunniit 66-inik ukiulik sulisoq sumi sulisinnaanersoq? Tamanna apeqqutaavoq inuuneq peqqitsigineraa kisimi apeqqutaasarpoq sulisinnaanerata. Inuit peqqitit qanorluunniit sulisivimmi sulisinnaapput. Tassa taamaakkami una aalajangerniarneq imaannaannginnami tassa eqqarsaatiginikuuarput immaqa aatsaat ukiut 2000 aallartinnerani. Taamani ukiut 67-inut qaffanneqarsinnaanissaq eqqarsaatigineqarsinnaassaaq. Una pingaarnerpaagami una sulisinnaasoq sulisariaqarpoq. Aamma illuatungeqalaarami utoqqaat sulisut amerlaqaat. Tassa taanna quarinnarpoq. Kisianni aamma inuusuttarpassuit aamma suliffissaaleqarput. Utoqqaat inanngiisimanera ajaqanngikkaluarlugu kisianni isumaqarpunga utoqqalineq ataqqineqarnerusariaqartoq. Tusarparput Isak Petrussen Nanortalimminngaanniit. Upernavimmiumik Niaqornaarsummiumeersumillu oqaloqateqarama tusariikkatsitulli aamma isumaqarput. Taava Martha Lund Olsen, Inger Poulsen Rosbachip oqaasiini kisimiittut utoqqalinersiaata amerlineri ineqarnermut, erngup kiassarnermullu akit, skattimullu akiliutaasarmata. Taava taakkua qaffaatigineqartut malunnaataanavianngitsut isumaqarpoq. Taama nutaamik inatsisiliornissami tamakku najoqqutarineqarpat? Oqaatigisariaqarpara una qaffaateqarniarnerput imatut aamma aaqqipparput. Boligsikringimut utoqqaat immikkut isertitaat 4100-nik ilanngaanneqarsinnaapput, taamaalillutik boligsikringimik tigummisaqarnarsinnaanerat taanna qulakkeerniarlugu. Taanna ippassaani allannguutitut ilanngullugu akuerineqarpoq. Taava uani allaqqamut soorlu oqartunga ila ukiorpassuit una naammagineqanngitsoq aapparisa isertitaat apeqqutaatillugu tigusaqarsinnaannginneq taanna aaqqiiviginiarlugu. Taavalu saniatigut isertitaqarsinnaanerunissaq taanna aamma aaqqiivigivarput. Taamaattumik soorunami taamatut aaqqiiniarnitsinni nalilersoqqissaarpagut qanoq innikkut aaqqiissaagut. Taamatullu oqarluta okay, massakkut atuuttut minnerpaaffigissavaat, taava ukua aaqqiiviginiakkagut aapparisap isertitaa aallaaviginagit tunngaviusumik pensioneqarsinnaaneq taanna aallaavigivarput. Taavalu immikkut taperneqartariaqartut immikkut tapersinnaallugit. Taperiusutit ikiorsiissutit ilallugit assigiinngitsutigut taperneqarsinnaanngorlugit. Mimi Karlsen, illit tassunga ilassutissavarput. Ja, tassa, ja. Una isumaqarpunga erseqqarissorujussuarmik tassa oqaatigineqartoq ila. Allannguuteqartussaqartillugu. Taava soorlu inigisamut akit, nerisassanut akit, aammalu kiassarnermut akit ila. Taakkua utoqqalinersiani aningaasanik taakku nerisuusut, taakku allanngortinneqanngillat. Tassa imaappoq taakkua ataatsimoorussamik allannguisoqanngilaq. Aamma uani taaneqarpoq soorlu akileraartarnermut tunngasoq, taanna akileraartarnermut naalakkersuisut isumagissammagu taanna uani akineqarsinnaanngilaq. Aaqqissuusseqqinneq tassaasariaqarpoq naalakkersuisut assigiinngitsut aammalu susassaqartut assigiinngitsut uanilu akit assigiinngitsut aamma qiviarlugit ila aaqqissugassaq. Una tikeqqilaarniarpara tassa kisimiittut imaapput, kisimiittuusut 1800-upput ila amerlasoorujussuupput qaffaaffigineqanngitsut. Taannalu tassa nilliaatitta annerpaartarivaa. Tassa aaqqissueqqissagaanni pitsaasumik taava tamanut pitsaasumik aaqqissueqqinneq kinguneqartariaqarpoq. Uanilu taanna pinngilaq. Ja, Martha Lund Olsen. Aap, sunumannaana imaattorniarlugu qisuariffigiga. Sunama aallaqqaammut oqaatigiviuk puigorpara. Yes, ma'am. Naamik, unaana oqaatiginiarlugu aamma massakkut isertitarisinnaasut saniatigut aamma qaffannikuupput. Soorlu tunngaviusumik pensioni aatsaat isertitaqaraanni 216.000-ininngaanniit aatsaat apparsarneqarluni aallartinneqassaaq. Taamaalillutik saniatigut isertitaqarsinnaasut annertuumik qaffanneqarpoq. Isumaqarpunga tamakkua aamma annertunerusumik eqqartorneqarsinnaagaluartut. Unaana Mimip oqaatigisaa. Ataatsikkoorlugit allannguutissat saqqummiussimassagaluarpat. Taamaaliussagaluarutta ukiut qassit utaqqissaagut. Ataatsimiititaliarsuaq 2009-minngaanniit 13 tungaanut ingerlavoq. Ataasinnguamilluunniit taanna utaqqinneqarami allannguutissanik sulisoqanngilaq. Taava inatsisit assigiinngitsut tamaasa utaqqissagutsigit immaqa allannguutissat aatsaat 20 qaangiutereerpat saqqummiutissagatta. Taava Inatsisartut sulerissagatta. Allannguutissat suliarisariaqarpagut ulleriiaarlugit ataatsikkut tamaasa utaqqisinnaanngilagut. Marloriaq qinersissoqarami. Jess Svane. Aap, tassa una aaqqissuusseqqinneq angisoorujussuaq uanga tunngaveqarpoq akileraartarnermut atugarissaarnermillu misissuititsereerluni taanna saqqummiunneqarmat. Taanna oqarpoq ullumikkut atukkagut taama appasitsigisut allanngortittariaqarpagut. Taamaammallu taanna ilaatigut massakkut siullerni ilaalluni aaqqissuussinerit aallartipput. Uanga aajuna ippigisara aamma Inatsisartut oqallinneranni taanna oqaatigivara. Kikkunuku piiaaffigineqarniartut oqaatigineqaqattaartut maani. Kikkunuku aamma atugarissaarnerit pissaqarnertut taallutik taakkua pilliuteqarfiginiarneqartut. Una eqqaamalaartariaqarparput una inatsit allanngortinniarneqartoq teknikkikkut inatsisini qulaaluanik allannguuteqartussaammat, tassa imartoorujorujussuuvoq inuup piginnaatitaaffia. Tassani aamma ilanngunneqarpoq soorlu siuliani eqqaagipput utoqqaat 300 kroner, 1500 kroner uffalu ukiorititit angugamikku piginnaatitaaffiginngaat tuneqartartut taakku. Tunngaviusumik 5800 taanna tunniunneqartussaavoq pinngitsoorani soorunalimi aamma kisitsisit angusimanngikkaanni tapeq annerujussuaq aamma pisussaallugu. Aamma kisimiittunut ajornerusumik inissiiniarnermut oqalunneq isumaqarpunga taanna eqqorpallaanngitsoq. Naalakkersuisut taajorpai issaat ilaa ineqarnermut ikiorteqarsinnaanerat akeqanngitsut aamma arlaatigut innorluuteqarsimagaanni inuup nammineq akilertagai taakku pisortani aamma akilerneqarnissaat siunniunneqarpoq uani siunnersuummi aammalu allanik suliaqarsimagaanni soorlu meeqqamik paarisaqartariaqarsimagaanni aamma pinngitsoornani tapeq taakkununnga tunniunneqartussaavoq. Ullumikkut tamakku piunngitsut arlalippassuit iluaquserneqartussaapput. Aajuna assortuussutigisarput ukiup nikinnera nikeqqinnissaalu. Taakkunani ukioq ataaseq aamma kingusinnerusukkut ukioq ataaseq taakku annguttussaagaluit soorunami tassani eqqorneqassapput. Kisianni aningaasanik inatsit qiviaraanni aningaasartuutigut taakkununnga ikiliartornillat qaffakkiartorput. Ja, Anton Frederiksen. Aap, qujanaq. Uani utoqqaat avannaamiut aamma kujataamiut oqaaseqarnerani maluginiarpara ilaatigut taanna 65-inik ukioqarnermut tunngasoq akerlerigaa utoqqaat. Aammalu maluginiartariaqartoq una tassaavoq utoqqartagut ataqqinerusariaqarpagut. Taanna isumalerujorujussuuvoq oqaaseq. Taamaammat assersuutitut uagut atukkatta ilaat utoqqaq 80-inik ukiulik ukiorparujorujussuarmik ataatsimik sinittarfilinnguami najugaqarluni atukkaminik nassuiaateqartoq uatsinnut. Qaammammut 8801 kroninik utoqqalinersiutilik. Kisimiittuugami ineqarnermut tunngasut taakkua Martha eqqartugaa 4100 peerneqarnissaat ilanngaanniit eqqarsaatigalugu boligsikringimut pigiinnarsinnaanerat eqqarsaatigalugu taanna allannguuteqarnavianngilaq annerusumik. Pissutigalugu utoqqaat kisimiittut taakkuugamik malunnaateqarnerpaamik taakkununnga annerusumik sunniuteqartussaarpasinngitsoq una siunertaq. Taamaammat tamakkua tamarmik eqqarsaatigilluarneqartariaqartut isumaqarpugut pissutigalugu aaqqissuussineq una ajunngitsortaqaraluaqaluni kisianni aamma illuatungaatigut utoqqarpassuarnut eqquinerluttussaavoq. Uagut taanna eqquinerlunnginnissaa piniarlugu tamakkua eqqartorigut. Taamaammat isumaqarpunga utoqqaat qanoq ulluinnarni atugaat pulaffiginerusariaqarigut eqqartornerullugillu. Qujanaqaaq tusarniaasoqarsimammat aamma ataatsimeersuartitsisoqarsimammat kisianni isumaqarpugut naammanngitsoq tamakkiisumik eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma aappaatigut qujanaqaaq aamma massakkut alloriarneq tikikkatsigu aamma iluaqutissat eqqarsaatigalugu kisianni paasinarsivoq suli aaqqissuusseqqittariaqartugut. Jess G. Berthelsen. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaatigissallugu. Taamatut 66-ininngaanniit 67-inut aaqqiineq tassaavoq aningaasanik tassanngaanniit aallerpugut. Ila, 66-inut qaffariarsimanngikkaluarutsigit, 67-inullu qaffariarsimanngikkaluarutsigit, taava aningaasanik 100 millioninik allaninngaanniit finansloviminngaanniit aallertariaqalersimassagaluaratta. Finansiereerneqarnera tassaniippoq, aamma isumaqarpunga taanna eqqaamaneqartariaqartoq, aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Ilaasortarpassuugut ilaatigut saaffiginnittarput allaat samunga nakkarsimallutik oqarlutik 65-inik ukioqalerama soraarsitaavunga, sulisinnaajunnaarsitaa-vunga. Taamaattumik aamma eqqaamaneqassaaq ilaasortarpassuaqaratta, suli peqqillutik sulerusuttut, 66, 67. Aamma oqariartuutigineqartarnera nukersorfiusunigooq taakkua imaat, aamma eqqaamaneqartariaqarput. Aana soqutiginartua Canadamiikkatta uranisiorfimmi misissuinerit misissortittuaannaramik takutimmassuk uranisiorfimmi sulisut allaffimmiuninngaanniit peqqinnerusut. Tassa imaappoq timertik atornerugamikku, aalanerugamik ilaatigut peqqinnerupput, kisianni soorunami ataasiinnarmik periaasaqarluni soorlu qaleralinnik tisaneq ukiorpassuit sulisimagaanni soorunami taanna ajoqusernissamut qaninneruvoq. Kisianni tamatigut oqartoqartarnera nukersorsimasut taakkua nungullajaarnerusartut. Apeqqutaavoq qanoq nukersorsimaneq. Uanga upperaara timip atorneqarnera nukersorneq inummut peqqinnartuusoq. Illuatungaatigulli allaffimmi issiaannarluni taanna peqqinnanngitsorpassuarnik kinguneqartitsisartoq. Taamaattumik aamma taanna isumaqarpunga eqqaamaneqalaartariaqartoq. Immaqalumi aamma uppernarsisariaqarparput uran ilummut peqqinnartuunersoq tamanna misissorluaqqaartariaqassagatsigu. Oqallinneq taanna allaavoq. Kommunit sullissinerat Radioaviseqareerpat tikilaassavarput. Tassani qanoq allannguisoqassava, qanoq kommunit sullissilissappat eqqartulaassagatsigit. Radioavisi maannakkut uniffigilaassavarput, uteqqissaagut. Radioavisi aallartinngilaata tassa kommuninut tunngasoq oqaatigivara, taannalu angumeriniassavarput. Nappaasimasullu siullermik pilaarallassagut tassa, Ilse Lea nappaanikuugavit oqaasissannut takanna. Ja, qujanaq. Tassaana oqaatiginiarlugu ila, kisimiittut, aasaq manna aamma utoqqaat naapinnerani avannaamioqatigiit kiisalu kujataarmioqatigiit aamma taanna apuuteqquneqarmat aamma taanna Inatsisartoqarfinnut apuunnikuuarput imaluunniit partiinut. Taamaattumik isumaqarpunga taakku aamma suliareqqinnerani eqqarsaatigineqartariaqaraluartut peqqutigalugu Akilersuisarnerat ila oqarta nuliaqarallarami imaluunniit ueqarallarami peernikut imaluunniit toquk qimagunnikut. Taanna akilersuineq ingerlatiinnartarpaat. Allanngortinneqarneq ajorpoq kisermaanngoraluarmalluunniit. Taamaattumik isumaqarpunga aamma tamakkua eqqarsaatigineqartariaqartut. Kiisalu aamma una oqaatigissavarput Aamtu eqqaasaa. Avannaami, Avannaa tassalu Qaanaakkut ornissinnaasimanngilaagut, Tunulu ornissinnaasimanngilaagut oqaluttuukkiartorlugit kattuffimminngaanniit akissaqannginnatta. Tikissinnaanngilagut naak ornikkusukkaluarlugit aamma nassuiaakkusukkaluarlugit. Tamakkuupput aamma pinngitsooratik paasititsiniarfigineqartariaqartut. Qanormita eqqarsarpat maannakkut oqallittoqarnera tusaagunikku ila. Aasiit uagut mingitaavugut. Tamakkua pinngitsoorata aamma eqqaamasariaqarpagut siusinaarluta, siusinaarluni tamakkua eqqartorneqartarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik isumaqarpunga taamatut oqallinneq, oqallittarneq aammalu soorlu Ingi oqaatigereeraa ila qineqqusaarutaannaasutut misigisimanata, inooqataasutut misigisimasariaqaratta, naak utoqqalereeraluarluta, ukiorpassuarni sulereerluta, eqqissiluta inuuniassagatta. Kisianni ataqqinartorujussuupput maannakkut utoqqaat suliffimminni aamma 65-ilereeraluarlutik sulisut, aap, kisianni siunnersuutigineqarpoq imaluunniit eqqartorneqarpoq maannakkut ila sulisinnaasut utoqqaat. Kisianni naak suliffissaat. Ila. Taamaattumik isumaqarpunga tamakku aamma tunngavilersuuteqartariaqartut erseqqarissunik aammalu tusaaniarneqartariaqartut. Tassalu pingaartorujussuaq taanna. Kiisalu eqqartorneqartartoq uagut atoriarnikuusagut aappariit. Taakkua qujanaqaaq maannakkut aappaa suligaluarpat utoqqalinersiaat ila taannaalissammat. Uagut atoriikkagut kingulliit atussanngimmatigit. Taanna oqaatigivara. Tassalu taanna nutaaq. Martha iluatsillugu apeqqutigilaarlara soorlu assersuutigalugu boligstøttimik najugallit. Akilersuinerminni aaqqissuussineq nutaaq tunngavigalugu akilersueriaasiat allannguuteqassavat inatsimmi tamakkua allassimapput soorlu. Tassa boligsikringimut atatillugu qaffaanermi nungunneqannginnissaat qulakkeerniarlugu taanna immikkut aaqqiivugut ilanngaasinnaanngorlugu isertitaat, killerititaasut boligsikringimut utoqqalinersiuteqaraanni taava 2100-mi aamma suli appaqqissapput taamaalillutik appaavigineqannginniassammat, malunnaateqarniassammat una aaqqissuusseqqinneq pitsanngorsaaveqartoq. Taava ukua Antuup oqaatigisaqattaagai inuit 87, 83, taakkua aappassaaneerneqarnissaannut aaqqiivagut imaallugit, ila massakkut soorlu appariartortitsisarneq imatut isertitaqaruit taava imatut appariartussaaq. Taanna nikinneraniuna taakkua eqqugaassaagaluartut taakku aaqqiivigineqarnikuupput. Una aaqqissuussineq kikkunnulluunniit ajoqutaa ajornerusumik kinguneqartussaanngilaq. Aap, nappaanikuugassi Mimi aamma Elsie-Lea. Ja, tassa pitsaaqutaannaat ila taakkartortariaqanngilagut una pitsaasumik suliariniarutsigu. Uani tassa ernummatigisatta ilagivaa aamma utoqqaat akiitsoqartut. Taakku akiitsui akilersortinneqassapput utoqqalinersiaat ilanngartarlugit. Ila tamakkuupput mianersorfigisassarujussuagut aammalu isiginiagassat. Assigiinngitsutigut soorlu boligstøttemut imaluunniit allamut akiligassaqarsimappata soorunami taakku tassa imaat utoqqalinersiaaninngaanniit peerneqassapput. Unaliuna aamma tikinniarlugu tassa utoqqaat ila pitsaasumik atuaqalernissaat anguniartuassavarput. Inuiaqatigiinni aamma assigiinngitsutigut atukkat pitsanngorsartariaqarput. Uanili piffissaq taama sivikitsigisoq aaqqiiniarpugut, oqarluta 65-ininngaanniit 66-inut qaffassaaq, 67-inut qaffassaaq, tassuunalu aningaasat ila sipaarutigineqassapput. Tassa taanna ippinnartoq. Sooq utoqqarninngaanniit sipaarneq aallartinneqassava? Sooq inuiaqatigiinni akileraarutitigut allatigulluunniit sipaarneq aallartinneqanngilaq utoqqarninngaanniit aallartinnagu. Tassa taanna ippinnartorujussuaq aaqqissueqqinnermi oqalulluta. Taamaammat taakkua piffissaqarfigalugit, piffissartik sivisuneq atorlugu, ukiunik qaffaasinnaaneq piffissaqarfigineqarluarluni aammalu peqataatilluarluni pisimasussaagaluarpoq. Else Lea, illit aamma nappaavutit. Ja, tassa uanga nappaassutsigivara uanga ineqarneq, ilaa, illoqarneq, imaluunniit ineqarneq. Pingasunngorlugu avittariaqarparput. Inigisanik inissiarsuarnik ineqarneq. Puistitutsimik illoqarneq. Kiisalu namminerisamik illoqarneq. Namminerisamik illoqartut sunnguakkulluunniit tapiissutinik piniajorput, imaluunniit ikiorneqarniajorput. Aamma taakkua pinngitsoorata eqqartortariaqarput Naalakkersuisut, Inatsisartut. Peqqutigalugu ukua inissiarsuarnik inillit kiisalu puistitutsinik ineqartuusut saaffiginnissinnaapput ikioqqullutik, taakkulu ikiorneqartarput assersuutigalugu ukiorissuarmi 48-mi aserortoorpata nammineq pigisaminnik illullit. Qinnuteqaraluarunik ima oqarfigineqaannartarput bankimi atorniarniaritsi. Ila. Taanna pissusissamisuunngilaq, aamma pinngitsooratik illoqartut nammineq pigisaminnik eqqaamaneqartariaqarput utoqqalinersiutillit. Taamaalilluni ila ajunngeqaaq oqaatigineqarpoq utoqqaat angerlarsimaffimminni ineqartarnissaat. Ila. Tamakkua tunngavigalugit taanna oqaatigivara. Aamma ilungersuutigineqarmat utoqqarninngaanniit. Tassa aallartikkatta oqalliffik aallarnerlugu oqaraluarpunga aaqqissuussinerit allat suleqatigalugit una aaqqissuussineq ingerlattariaqalikkaluannginnersoq taama aperigaluarpunga. Nappaasoqarami naatsukkuutaanni oqartariaqarpusi naangaleratta. Siullermik Jassi, taava aamma Jassi, aamma Ane Tuuni. Isumaqarpunga mianerilaartariaqaripput, sorpassuit massakkut ilanngussuunnialeratsigit. Soorunami iluaraluaqaaq suna tamaat ataatsimut aaqqiisinnaagutta. Inunnik isumaginninnermut peqqussut inatsit aamma soorunami taanna pulatissinnaavarput, isumaqatigiissutigisinnaagunarparput tamavitta taanna aaqqiivigineqartariaqartoq. Kisianni massakkut ilaatigut aamma oqariartuutigineqarpoq taamatut qaffaanermut atatillugu utoqqaat eqqarsaatigalugit pisiassat allallu akikillisariaqartut. Aamma uagut ilaasortagut eqqarsaatigalugit tulliani taava piumasaqassaagut, ilaasortatta aningaasarsiai qaffappata taava aamma akit apparniartigit. Ila, eqqaamasariaqartoq uaniippoq aamma 66-inut 67-inut qaffaanermi taava oqartoqarsinnaavoq utoqqaat aallerfigaagut. Kisianni akileraartartut tamaavimmik taanna akileqataaffigisussaavaat. Tassa inuiaqatigiit tamarmik apeqqutaaginnarlunilu aningaasat suminngaanniit aaneqarsinnaanersut. Immaqa assersuutigalugu akileraarut 1 procentimik appartinneqarsimanngikkaluarpat. Immaqa taava aaqqiissimasinnaassagaluarpugut ilaatigut 66-inut taamaallaat inissiilluta 67-inut ataatsikkut qaffannata. Kisianni tassa tamarmik taakkua nipilersoqataapput nalunngiinnassavarput pinngitsoorata aningaasat arlaatigut aasussaallugit. Taamaattumiguna aamma taamatut aaqqiisarneq siumut isiginerulluni ingerlatsisoqartariaqartoq soorlu assersuutigaara taanna 1 procentimik appaasoqarsimanngikkaluarpat taava imaassimasinnaagallarpoq taamaallaat 66-inut aaqqiisimasinnaasugut. Taamaattumik aningaasat pinngitsoorata arlaatigut aasussaavagut. Politikkikkut pissutsit allanngortillugit tassa taamaattoqartarpoq. Jess, Jess Svane. Una uanga oqaatigilaarusuppara oqaatigineqaqattaartoq utoqqaat sipaarfiginialerpasi, atugaat appartinnialerpasi. Taanna eqqunngimmat uanga erseqqissaatigilaarusuppara pappiliat tigusagut assigiipput, pappilissat atuakkagut atuarnermut malillugu allaanerusinnaanngillat. Taamaammat unaavoq ilaat ukiut qaffanneranni nunat karsiat aningaasartuutaat appartussaapput. Tassa kisimi taannaavoq uani utoqqaat aaqqissuussivigineqarneranni siunnersuutigineqartut atuarparput. Pingaartumik piginnaatitaaffiit annerusut qujanartumik utoqqaat pigilertussaavaat. Taanna erseqqissartariaqarpoq. Aamma ukua piviusummut tunngatillugu illullit allatut aaqqissuussivigineqarnikuupput. Aamma taakku qinnuteqarsinnaapput ukiumut ataasiarlutik imaluunniit ukiut taamaannerput aaqqissuussinissamut kiassaatit imaluunniit ilaallu taakku amigartorujussuanngornikkut taakkua uani pineqanngillat aamma nalunngilagut unitsitsisoqarnikuusoq akiligassanik ilaalu ilanngullugit taakkua ilumut piinnarlugit utoqqalinersiaqarneq aaqqissuunneqarniartutut siunniussaasimagaluarpoq tamatta sajuppillassimassagaluarpoq taanna taamaammat immikkoorpoq ippassaaninnguaq nammineq illoqartunut tunngatillugu siunnersuuteqartoqarpoq taanna oqallinneq aallartippoq qujanartumik. Aap, Ane Tuut taava Martha Lund Olsen. Kisianni soorunami suut tamarmik imminnut attuumassuteqartarmata aamma una Jessip kingullerpaamik oqaatigisaa ippassaaniinnannguaq siunnersuutigineqartoq. Siunnersuut taanna naalakkersuisuninngaanniinngilaq taanna maluginiartariaqarpoq. Inatsisartuni ilaasortaata ilaata siunnersuutigivaa. Naalakkersuisut ataqatigiissinniagassaat tassa uunga suliassamut attuumassuteqartut sapinngisamik tamaasa nalilersornissaat. Soorlu qanittukkut eqqartorparput ineqarnermut tapiisarnermut tunngasut inatsisissatut allannguutissaq. Tassani uagut maqaasivarput ilaatigut oqarpugut siunnersuummi tassani ilumut inuit ineqarnerminnut angummanniapiloortut akiliisinnaannginneq pissutigalugu anisitaasartut imalu amerlatigipput allaat aggustip tikillugu 907 inoqutigiit anisitassatut politiinut suliakkiissutigineqarsimapput. Tamakku tamarmik imminnut attuumassuteqarput, naluarput taakkua akornanni utoqqaat qassiunersut ila. Tamakku tamarmik eqqarsaatigilluarneqaqqaartariaqarput. Aammalu eqqaamasariaqartoq unaavoq maannakkut oqaluppugut utoqqaanngut amerliartorput. Ernumapput politikerit tamarmik utoqqaat amerliartorput uffa nuannaartussaagaluarluta. Taamannak oqalunniaatigaluta taava uani inatsisissami siunnersuummi periarfissarsisoqaleriallarami kineserit, Filippinermiut allamiullu aamma utoqqalinersinnaanerat ammaanneqarluni ila. Sunaana taamannak eqqarsarneq, uagut maani nunaqqatigut illersussagutsigit taakkua siulliusariaqarput, taakkualu atugassaat pitsanngorsarneqartuartariaqartut aamma isumagisariaqarparput. Qujanaq Ane Tuut, Martha taava Mimi. Uani soorlu tunngaviusumik pensioni pisartagaaneqarsinnaavoq aamma saniatigut suliffeqarluni. Taanna apparsarneqarnissaa aatsaat ukiumut isertitaqaraanni 216.000. Imaappoq saniatigut soorlu 66-iliilluni piffissaq affaa pisinnaagaanni sulerusukkaanni. Taanna periarfissaassaaq. Tassa taamatut una aaqqissuussineq ukiorpassuit atuussinnaanngorlugu taamatut aaqqissuussaavoq. Soorunami oqarpunga ila aallaqqaammut aningaasarsiornerput allatut isikkoqartuuppat taakkua tunngaviusumik pension tapillu pitsaanerusinnaagaluarpoq. Kisianni massakkut tassa taamaappoq. Taava aamma ukiuni aggersuni una aamma eqqaama peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutissagut qaffakkiartortorujussuusussaapput. Taamaattumik aamma tamakkua isigalugit aamma aaqqissuussineq assigiinngitsut ingerlapput. Ukua Ane Tuup oqaatigisaa kineserit, filippinerit, tassani imaappoq apeqqutaapput ukiut qassit maani najugaqarsimanersut tamakkiisumik pensionimik pissagaanni ukiut 40 maani alla qallunaajunngikkaanni dansk statsborgerskabeqanngikkaanni imaappoq, innuttaasut taanna qallunaat Savalimmiut, kalaallit taakkua pisinnaatitaaffeqarput soorunami una inatsit naapertorlugu ikiorsoq. Kisianni taakkununnga ilaanngikkaanni aatsaat ukiut 40 sinnerlugit najugaqarsimagaanni kisinneqartassapput qanoq annertutigisumik pisinnaanersut. Una inatsit aamma avannaamioqatigiinnut naleqqussarpara soorlu utoqqalillunga uanga Savalimmiunut nuussinnaavunga inatsit imaat allanngorarpallaanngikkaluaq atorlugu immaqa. Naalagaaffeqatigiit iluanni isumaqatigiissutit imapput nunami tassani ornitami inatsisit naapertorlugit ikiorsiissutit aallaaveqassapput. Imaappoq Danmarkimut nuukkuit imaluunniit Savalimmiunut nuukkuit taakkunani nunani inatsisaat naapertorlugit ikiorserneqassaatit. Qujanaq Mimi, taava Jess. Aaqqissuusseqqinneq pitsaasoq ila anguniarlugu taanna oqaatigisaqattaarpara. Aaqqissuusseqqinnerlu una tamakkiisumik tassa pitsaasuunngimmat aamma taanna taasarpara. Una pingaaruteqartorujussuuvoq tassa aaqqissuusseqqinnermi tamakkiisumik kikkut atugaasa pitsanngornissaat. Aamma aaqqissuusseqqinnermi assigiinngitsut inuiaqatigiinni aaqqissoqqissinnaasat periarfissat arlaqarput. Akileraartarnermut aaqqissueqqissinnaavugut inuit atugaat pitsanngortinniarlugit, kisianni uani utoqqaat siulliullugit aaqqissueqqinnermi sipaarniutissatut aamma ilanngunneqarput. Taannalu isumaqarpunga aamma miserratigineqassanngitsoq, ila uani pinngitsoorata ukioq manna inatsit una naammassiniarneqarpoq. Allaat uagut Inuit Ataqatigiinni oqaraluartugut kisimiittut iluarsiiffigineqassapput. Ukua 65-ininngaanniit 66-inut 67-inullu qaffannissaa piffissaq sivisuneerusariaqarpoq. Kisianni taamaaliorsinnaanngillat una peqqutigalugu ukiunut tulliuttunut aningaasanut inatsimmik nikisitsissammat. Tassalu taamaalilluni ila suliaq soorlu toqqusassiilluni naammassiniaaneq aaqqissueqqinnerit taama ingerlasussaanngimmata. Aaqqissueqqinnerit suna tamaat sapinngisamik akuliullugu pitsaasumik inerneqartussaammata, taamaammat taanna innarluttorujussuartut isigivarput. Piffissaq sivisuallaat ingerlavallaalissanngilaq, Mimi Karlsen. Allat taputartuullugit unalu siulliukkutsi iluatigiinnarsinnaanngilarput. Soorunami utoqqaat atugaasa pitsanngortinnissaa taanna pingaartorujussuuvoq. Kisianni pitsaasumik tamarmik inerneqartariaqarpoq. Imaanngitsoq ukiup ataatsip ingerlanerinnaani suliaq naammassissasoq, aamma oqanngilagut ukiut qulit imaluunniit taanna tikillugu suliarineqassasoq. Kisianni ukua pitsaaqutit tamanut atuunnissaat tamarmik qulakkeerneqartariaqarpoq. Tassalu aaqqissuusseqqinneq pitsaasoq. Taannalu anguniartuartariaqarparput, aaqqissueqqissagutta aaqqissueqqinneq taanna pitsaassuussaaq tamanut. Ataaseq aappariinnuinnaanngitsoq uani utoqqaat eqqarsaatigalugit. Jassi, naatsumik taava aamma Martha, aamma naatsumik oqarumaarpusi, naangileratta. Tassa soorlu oqarpunga siuliani ukiut 20 matuma siornatigut eqqaamavara aaqqiiniartoqartoq. Ukiut 20 aaqqiisoqarsimanngilaq. Kiisami massakkut alloriarpugut, isumaqarpunga taanna iluatigisariaqarippoq. Taavaana amiilaalaartunga Antu oqarmat Filippinerit, kineserit taakkua imaattussavagut. Nunaqqaterpassuaqarpugut nunani allani aamma najugaqartunik. Aamma taakkua oqarfigineqassapput Spaniami najugaqaravit minnerpaamilluunniit taakkuninnga tunineqassanngilatit. Isumaqarpunga taanna pissusissamisuunngitsoq. Aamma maannakkut inatsimmi imaappoq ukiuni qulini taamaallaat maani nunami najugaqarsimagaanni. Taava annikinnerusumik pissarsisoqassaaq, ukiut 20 najugaqarsimagaanni annikinnerusumik pissarsisoqassaaq. Aatsaat ukiut 40 maani nunami najugaqarsimagaanni taava ilivitsumik pissarsisoqarsinnaanngussaaq. Inatsimmi taamatut siunnersuutigineqartumik ersaritsigisumik allassimavoq. Taamaattumik isumaqarpunga inuit qalipaatai suminngaanneernersut aallaavigalugu nunatsinni aamma Danmarkimi soorlu massakkut taama iliortut, immikkoortitsinaveersaassasugut kalaalerpassuaqarami aamma nunarsuarmi allami sumi tamanna najugaqartuni aamma neriuppugut taakkua immikkoortinneqassanngitsut. Aap. Martha, Jassi, taava Antuut. Tamassi naatsuusariaqassunaanngilara. Tassa erseqqissaatigeqqittariaqarpara una ilaa. Qangalili soorlu Jassi oqartoq maalaarutigineqartarpoq aapparisap isertitaa aallaavigalugu pensionimik pisannginneq taanna tunngaviusumik aaqqiivigivarput uani. Aamma saniatigut utoqqaat isertitaqarsinnaanerit qaffappagut. Tassa aamma taakkua iluaqutissat, aamma ukiuni kingullerni maalaarutigineqartartut. Taamaattumik taamatut iluaqutaanngivissuttumik oqalunneq eqqunngilaq. Sutigut tamatigut kikkunnut tamanut una iluaqutaasussaavoq. Ilaannut pitsaanerusumik ilaannut qanoq qaffasippallaanngitsumik kisianni tunngaviusumik aamma tunngaviusumik Inuit Ataqatigiit akerliujuaannarnikuupput aappariit immikkut isiginiarneqarnissaanut. Aappariit uani immikkut naleqartutut isiginiarlugit tunngaviusumik taamatut aaqqiivugut. Aap, pitsaanerusinnaavoq aningaasarsiaqarnerput nunatsinni pitsaanerusuuppat. Kisianni tassa killiffipput uaniippoq massakkut taakkua pitsanngorsaatit akissaqartinniarlugit taamatut iliorpugut ukiuni aggersuni qaffakkiartuaartissavarput. Aamma inuunertusigatta, 65-ilereeraangatta inuunertussanerput qaffakkiartorpoq, ukiut pingasukkaarlugit qaffakkiartorpoq massakkut. Jassi, taava Antuut. Naatsoralaannguamik una oqaatiginngitsoorsinnaanngilara ila oqallinneq taamaatsillugu 2011-imi Naalakkersuisut oqarput ukiut utoqqalinersiaqarnermut qaffakkiartortariaqarput. Sanianilu aamma ima ersaritsigisumik oqaasertaqarpoq utoqqaat amerliartortut akissaarutilerpagut. Taanna silarsuaq peerlugu una inatsit uagut aallaavigalugu Inatsisartut siunnersuut Siumuminngaanniit isummerpugut. Atugarissaarneq taanna pitsaanerusoq taakkununnga pilersittariaqarparput. Tassalu uani nassuiaatigineqaqattaarpoq. Oqaaseq sipaarfigilerpasumik uanga taanna inississinnaanngilara. Aantut naatsuarannguamik. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq ukiut ungasissut eqqarsaatigalugu aamma uani sulinissaq tassalu nalunngilarput kineserit qanoq amerlatigisut, Thailandimiut qanoq amerlatigisut, imaattunik periarfissanik pitsaasunik takugunik suli amerliartussapput maanga tikerartut tamakkuugaluaq ukua minnerunngitsumik suliffissaaleqineq maani taama annertutigitillugu killilersimaarnissaanut aamma manna aalajangersagaq pingaaruteqartorujussuuvoq pisariaqarlunilu. Paasinarpoq Mimi naatsuarannguamik. Ja, tassa taanna oqaatigerusutaara tassa aaqqissueqqinnermi uku pingaartitagut kisimiittut aamma qaffaaffigineqarnissaat aammalu inuit piffissaqarnerunissaat allannguinissamut taanna pingaartorujussuuvoq. Tassami taamatut aaqqissueqqinnermik tuaviuussineq. Ila aaqqissueqqinnissaq taanna ilumoorpoq, aaqqissueqqinnissami utoqqalinersiut sussat sivitsornerunissaat taanna kissaatigaarput, kisianni oqarnikuunngilaq ukiup ataatsip ingerlanerinnaani tuaviullugu suliariniartigu, peqqissaarutassanukua taamaammat taanna anguniartuaarsimavarput. Aap, tassa taanna uteqattaarutigisinnaavarsi. Martha, naggataatigut maannakkut aqagu pingajussaaneerneqarluni akuerineqarpat. Taava susoqassaaq? Kommune qanoq ilitsersuiartussavisi? Ja, tassa aggersaarnikuuvugut kommuninut sulisut. Decembarip aallartissimalernerani qinikkat sullissisut maanga pikkorissariartorlugit tikissapput. Ukua utoqqalinersiutit tunngassuteqartut qanoq aaqqiivigineqarnissaannut tunngatillugu. Taava taassuma saniatigut aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik eqaannerusunik aningaasanik, aningaasarsianik tunngassuteqartunik paasissutissanik eqaannerusumik suliaqarput IDB aqqutigalugu qanoq paasissutissanik noqitsisinnaannik pitsaaneq anguniarlugu. Ilanngunneqassamaarpa soorlu utoqqalisartut sullinneqarnerat kommunininngaanniit oqartoqartarami pitsaanerulaartariaqartoq? Imaluunniit inatsit una kisiat pillugu kommunit pikkorissassavisigit? Tassa una inatsit nutaaq pillugu pikkorissaassaagut aamma qinikkat kommunalbestyrelsimi ilaasortat sullissisullu ningiu ittui taakkua ilanngullugit maanga aggersarnikuuagut. Aap, qujavunga naalakkersuisoq maanga peqataammat aamma utoqqaat kattuffianninngaanniit, partiininngaanniit aamma SIK-minngaanniit qujanaq ulloq manna oqallisseqatigisinnaagatsigit.